Hnub no kuv yuav los qhia hais txog lus Nplog tias kam pas xas, pas xas mas muab no, tus ceg muab tab tom txi. Ceg tsis tas tus laus laus los yog tus mos mos, tus mos mos li no los tau, no tseem muaj rab maj muab nyob ntawm no na. Yuav los ua, tus no yog nab yas leej haj, ua tuaj tsa na. Ces muab coj tso dej ib hau, ib hau no nws toj li ntawm 30 mililitr. Es tag nrho qhov dej ntawm koj tsawg hau? Tag nrho qhov dej ntawm no yog ob hau. Ob hau yom. Ces muab tsau li no 24 xuab moos na. Nam caj 24 xuab moos ces mam li coj los tso cog rau hauv av. Nam caj 24 xuab moos ces mam coj los ntxig rau tom av kom noo noo. Thaum ntxig tag rau hauv ces nej muab ib lub nab yas coj los looj na, looj thiaj li no ib yam li kuv ua tus no saib. No mos mos xwb no, tsis tas ua tus laus laus los ib tau, yog tus nws yuav kawj khwb no. Ho tseem muaj lub txiv no. Lub txiv ntawm koj nws puas yuav lwj mas? Lwj lawm. Li ntawm ib lub hlis yog cov nplooj tsis tau zeeg ces twm tau tias nws yuav tuaj cag na. Hais tias ib lub hlis cov nplooj tshuav ib yam li tej daim no na, nplooj lwj lawm ces nws tuag. Tab sis yog tsis tau lwj no ces tsis tau tuag thiab. Ua vib thi no kuj siv tau na. Tab sis kom 100% tsis 100% na, nws laib ntawm koj ua li ntawm 10 tsob ces nws ciaj li plaub tsob, mas ob tsob mus peb tsob ntawd. Ho yog kom ciaj kom tag ces tsis ciaj. Twb no maj muab ob lab dua, ib co tab tom luaj no, ib co twb loj loj, zoo zoo noj ib yam lub no na. Ib co ua tawg tawg paj xwb, peb lab dus, ces mas muab xam lab dus tas. Kuv mam li mus muab cov twb ua tuaj tuaj cag rau nej saib. Tos nug koj tso na, koj kawm dab tsi os? Kuv kawm technology xis vaj phaj. Kawm nyob rau qhov twg? Kawm nyob rau hauv maj has vib nyaj lais Heej Xaj no. Koj txhob txwm kawm los ua cov no los? Yeej yog kawm los ua dab tiag tiag ces kuv kawm hais txog technology xis vaj phaj dab kas a has. Tab sis mas nej muaj qhov txuam los mus rau cov no ib yam. Muaj cov txuam los mus rau thaj khab xej thaj kos ib yam, ces khab nab xej thab xaj thiab. Los na, tam sim no kuv coj nej mus saib cov kuv twb ua tau tuaj tuaj cag lawm nyob rau sab tom no na. Los na, peb mus saib tus no na. Ua tau tuaj tuaj cag lawm zoo ib yam cov no, cov kuv twb ua laib ib lub hlis lawm ces los na, peb los saib tus no yog nws los phan cov no rau peb saib yom. Nws phan tus txiav tus ceg xwb os, tab sis mas nws los phan ntawm kom ciaj muaj tus cag ib yam li thaum yus cog lub noob. Nws tuaj cag saib nws yuav qhia peb zoo li cas na. Rau qhov tias cov no mas yuav kom nyiaj xaj tau kawm ces nws muaj hormone kam leej kom tuaj cag thiab. Nej xoom cai ua txiv hmab txiv ntoo txiv nkos taw maj kham no los yog paj cog kom zoo nkauj hauv yus vaj tiaj vaj tiaj tsev, ces ua li no na. Ces tsob no xws li yog hnub no kuv twb ua laib ib lub hlis kiag lawm na, tuaj tuaj cag no. Xws li tias tag nrho cov no ces koj txiav ceg coj los phan kom nws tuaj nplooj, kom nws rov qab tuaj cov cag no thiab cov dav cov nplooj no yom. Yog kawg kuv txiav ceg ib yam li puas tab qhov kuv ua mas cov no muab ntawd rau peb saib xwb. Xws li tias nug li tsob no yom, es yog tias yus qhov ua cas yog li cas yus ho tau muab txhob dim pa es nws ho tsis tas ntawd los nws muaj cov dej nyob no ne ces thiaj cov qhov av no koj tsis tas ywg dej los yeej tau, ib lub hlis tsis tau ywg dej los yeej tau. Ces cov av no nws yeej noo tas li. Txhais tau tias hnab yam saum no qhov tsis pub nws qhib no qhib kom yus txhob laib ywg dej los yog, qhib kom txhob ywg dej thiab nws xws rau hauv los. Xws li nws xws li cov nej pom no ces tom qab thaum nws tuaj cag ib yam ob tsob kuv hais twb tuaj cag ib yam tsob no, kuv tso tsob ntawm no ces nws cov tuaj cag no yog rau tshuaj leej cag rau na thiaj tuaj cag sai na. Xws li tsob no ua cas ho muab kaw zoo rau sab hauv thiab? Tsob no ces thaum ntawd kuv ua ces kuv tsis muaj hnab yas ces kuv thiaj muab ua. Nws lab xab nab zoo ib yam lub hnab yas no, tab sis mas muab ntim rau lub poos thiab hnab yas ces zoo ib yam no yom. Nws lub paj no nws yeej tawg thaum nws nyob pem los koj muab kaw no nws yeej tawg. Yeej tawg lawm, kuv muab coj los ntsia lawm ces nws yeej muaj lub paj no lawm. Ces tseem koj tias yus muab phan rau no nws lub paj no zaus tsis laib yom? Yog tsis zaus. Nws tseem ua xim tib tshiab li thaum tseem nyob pem tsob niam na, muab txiav nyiag kiag no nws tseem zoo mus. Yog, tsob no mas ho nyaij xwb, tsob no tej zaum nej muaj qee leej los kuj paub lawm, tej leej qee tsis paub tsob no, tsis paub tias zoo tshuaj dab tsi na, tab sis mas cog zoo nkauj ua si xwb. Tsob no lub npe hu li cas ne? Tsob no hu ua Tsis paub lus Hmoob xyov ua Nplog lawv ua tias maj pham. Cov no lawv coj los ua roj nab maj phwj na. Cov txiv no ces lub txiv rau koj muab coj mus rauv taws laib na, lub txiv na. Peb tsis teem ntau cov roj nab maj phwj ces tsob no yom, tsob no kuv twb, nws twb ua lawv ib tsob zoo nkauj no ntau ntau peb tsob nkaus tab sis mas kuv twb thov ib tsob rau kuv na. Ces vim tias kuv nyiam cov ntoo li tsob no yom. Cov hauv no mas kuv nyiam thaum lawv muab cog tau tej lub tej txoj kab ntev ntev los yog tej lub vaj xwb thiaj nyiam. Tseem ceeb tshaj plaws kuv nyiam tsob zoo li tsob no. Txawm koj muab tso hauv tsev no nplooj yeej ntsuab li no tas li na tsob no mas. Tuaj cag tuaj nplooj li no, tej zaum nws yeej tuaj cag rau hauv no thiab. Twb tau ib hlis ntau no thiab, twb tuaj twb hav nplooj no. Thaum ntawd mas tsis muaj nplooj os cov no. Li ntawd xaus li no na. Yog leej twg ho xoom cai hais txog kev cog txiv hmab txiv ntoo los ho pab los tiv tam wb thiab. Leej twg nyiam no los yog tias leej twg xav kawm no tuaj nug nws tau na. Nws tsis paub ntau ntau tab sis mas paub raws li nws qhov nws paub nws yuav qhia tau rau nej. Tseem muaj qee yam nyob ntau ntau tab sis mas yog leej twg xoom cai thiab ces ho tuaj tiv tam kuv thiab mam li ua qhia rau nej. Yav tag los mas peb Hmoob mas peb tsis paub hais tias yuav muab txiav yus ceg coj los cog kom nws ciaj tau yom. Peb tsuas paub tias cog lub noob xwb tab sis mas tam sim no peb tuaj kawm kawm nrog mab nrog suav no peb paub los ua.